Kedamtang Amreng constituency long kapadopon CM pen radang bong chingki chithana mai long MP Horen Singh bia hin pen penangan APHL CMI phuja ai kathar phan ki putot mate kasorsa padopon lo bangso puthak pini APHL C pangrum chun bang kursing timung methanga boha long pherang kya mai ke phapon Nijangkar benglong Amreng constituency long kaching thor mai kapadopon mai long MP Horen Singh be pen radang no lam kaning je ke chok che puthak pini APHL C pangrum chun bang kursing timung a hin pen hawar ke hat amithanga boha long Hirangke mai padupo. Nijangkar benglong along Amreng constituency long kaching thor mai ke padupo na hut MP Horen Singh bia hin pen APHL C mai phu jai kathar phan Lucifer mate inut soitan pukar bok phutha lage ke chok chi thektik alam bangso phutha MP Horen Singh bia hin pen karbia khaya long dia chohanang ji pusi kursing timu pen hirangke mai long ningjipon Inut MP kaningje nai alam kalipin selang li kaningje de rabangke ile tuma khe fanisi therak me meson si thegam long lasi labangso alam angke nangli karbiang long arat karbia khe fanang li dia sohang nangi nangli inut MP pulote Karbiang long arat tuma bangke non amat Lucifer phansi MP kachatoy dun rong ajoksi karbiang long abangki virang rangapor nangli roklo Lucifer ke MP ta cheplang thek la pen CM EM MEC pen danglok MLA ta cheplang thek pusi pherang ke mai long kursing timung pen ninjepon Lucifer aphansi karbiang long arat ke MP kachotoy dun pen karbia arat kivir siang ring nonanta thebomlo Lucifer ku gena tume chinlo kado ke isoitan Lucifer tumke MP ta cheparjan thek CM da ceparjan thek, EM da ceparjan thek, Minister da ceparjan thek, Lapen, EM da ceparjan thek, MEC da ceparjan thek, MLA. Kadok le dalam da ceparjan thek, lasi Lucifer pur soitan. Kang tang nai, kang sak nai. Karbiang long ke National Political Party Congress Lapen BJP atunge Lucifer aja kompensi non puta election ki pahai. Kilik hai happy na tum parliament along Lundun long ji malapen Karbiang long autonomous council pen danglok assembly long Lundun long ji ma jongsi Lundun long pulote APHL si asong hen pen abangke ningka ni siang bongsi hemprek wan det poputa kursing timung pen lamthei chepaklang dun election hai happy na tum parliament long Lundun long ma election hai happy na tum assembly long Lundun long ma election hai happy na tum council long Lundun long ma te Jong si ludong pelutang te APSLC pen hemprek man depo. Ningkan siang bom nitum han jong si assembly parliament na pen council long na paludun long pelutang te ningkan siang bom nitum autonomous state wan depo. Laki ni tunang tumhan lamcak ng pilapen 100% ng tumhan guarantee ng pilu. Non kamatapur phan hemprek ki PG pu apor hut kupia potsi Karbiang autonomous council kachari ke thigi dingatum amek jangdun joy loputa kursing timung pen pherangkia mailong arjupo Lasi Karbiang long ke APHL C mate jai kathar hai hetik ke hemprek wan thega bang avelu puta kursing timung pen ningjipon Alang phan ke Lucifer alam le paning je toy gele ke non komotapur phan state ki pi popot nitum hanta prabjin pen article 244A Indian Constitution along article 244A 6 schedule paragraph 20 teng pen non amat autonomous state parjak sirak nang popo bang selang tu parliament long lam thining je dunai polo sita piniani bangke lam the sita ning je dun hai he lahelo mai tu mai pi lahelo mai tu ma MLA a minister atum lason si karbia khe tumke non puta por pana hobdon bomlu kilu keloma phan ke pahai ponalle ke lahelo tasi moheta ni lipulo Karbiang long ke jai kathar sar hai hetik ke autonomous te talong un hemprek ta wan thek thepus bangke hawar ke hat pen har sing long pi Karbiang long live